Sekarang saya akan membacakan testimoni konsumen dari Aceh yang mengalami sakit TBC. Pada tanggal 14 Juli 2018, konsumen menghubungi saya mau tanya tentang obat herbal TBC. Ya silakan. Lalu dia tanya kalau mau pesan gimana, berapa harganya. Dia mau minta kirim ke Aceh, ke Kota Langsa. Hampir satu bulan kemudian dia tanya pengen pesan 3 botol ditransfer. Lalu saya tanya alamatnya. Nah, setelah transfer, kemudian saya kirim produknya sampai tanggal 7 September dan dikonsumsi. Jika tekanan darah normal, saya bilang bisa konsumsi 2 kapsul pagi dan sore. Jadi 2 kali 2, total sehari 4 kapsul. Beri jarak 1 jam dengan obat dokter. Lalu saya tanyakan lagi tanggal 14 September 2018. Assalamualaikum Ibu Heldiana, apa kabar? Bagaimana perkembangan kesehatannya setelah minum herbal untuk TBC? Waalaikumsalam, sudah kelihatan nafsu makannya, tidur sudah enakan, batuk sudah berkurang. Nah, ini manfaat dari Muncort kapsul. Dia bisa menyehatkan paru-paru. Nah, ini saya tanya siapa yang konsumsi, apakah ibu sendiri atau ada anggota keluarga yang sakit. Ternyata yang sakit adalah adik dari mamanya. Nah, insya Allah sejak minum Muncort banyak perubahan, terutama bawaan lapar dan ngantuk. Dan sudah bisa makan, dan ngantuk-ngantuk ini efek dari relaksasi syaraf sehingga mudah untuk istirahat. Dan bulan Oktober dia pesan lagi 4 botol Muncort, dan setelah ditransfer kirim produknya sudah sampai tanggal 26 Oktober, jadi cuma 2 hari sampai ke Langsa. Dan Desember dia pesan lagi 4 botol. Saya tanya bagaimana perkembangan kesehatannya sekarang. Alhamdulillah banyak perubahan, dan sekarang memang dia lebih sehat, banyak manfaatnya. Bagi teman-teman yang mempunyai keluhan TBC, untuk mengkonsumsi Muncort ini reaksinya berbeda-beda, serta jumlah botolnya yang perlu dikonsumsi juga berbeda-beda tergantung dari tingkat keparahan TBC-nya. Ya, mudah-mudahan testimoni ini bermanfaat buat kamu yang saat ini sedang sakit TBC ataupun sesak nafas.